Et donc le suspense ici est énorme, étant donné qu'il ne nous reste que 2 poètes à écouter, parce qu'en fait, comme on dit chez nous, toi-même tu sais, sauf qu'en fait, vous ne savez pas. Non. Mais eux, ils savent. Mais du coup, en fait, nous, voilà, donc on va sans plus tarder vous annoncer le dernier duel de cette première manche. Voilà. Donc en poète rose, je vous propose Vieux corps émouvant. Tout à fait. Celui-là. Accompagné de professeur V. Ouais. C'est la poésie des maudits. Et si les poètes sont maudits, qui ne dit mot consent, alors ouvrons nos bouches pour que sortent nos cris. Que nos bouches ne soient plus des prisons, mais qu'ensemble, ils nous poussent des envies de lancer une anarchie de poésie. Une révolte des mots à tout prix, des mots pour rendre les gens heureux. Tous ceux qui triment dans la pâleur de la nuit et dans la noirceur des jours à leur fermer les yeux. Pour tous ces mots non dits traînés de misère en cimetière et d'asile de riches réfugiés en barrière, de camps de transit provisoire pour reconduite à des frontières exploitoires. Des mots qui riment avec envie et belle vie, avec ce sourire de l'enfant sortant de sa rêverie. Et le corps de la femme, corps désiré de l'amant qui attend le moment pour le faire vibrer. Ce couple enlacé depuis un long moment, oubliant les tirs des armes folles et des murs effondrés. Pour mon frère de Palestine, attendant vainement Rachel, et mon copain Habib, parcourant épuisé les sables du Sahel. Pour le Pierrot de la cité du 18e, sirotant le thé de à la menthe, dans le souk de la mosquée accueillante. Pour la vieille assise au bord du trottoir devant le bar du Mistral et qui croit qu'elle est plus belle la vie sous le soleil de l'été, même si la rue toute la nuit sera encore bruyante, mais que c'est mieux que l'hiver, quand elle est calme et glacée. Pour un frère réfugié, pour une sœur oubliée, pour le père torturé et pour la mère violée. Poète, sortez vos papiers. Que vos cris emplissent sans arrêt le jour et la nuit, qu'ils s'envolent au-delà des clochers, des minarets, des toits des casernes, des bâtiments, des autorités, qu'ils fassent valser toutes les milices armées et les armées de milices et tous ces marchands d'armes, que vos mots désarment, qu'ils soient plus forts que la violence, que vos rimes fassent vibrer la tolérance et la patience, qu'ils soient plus forts que ceux des politiques, qui, bien tranquilles dans leur petite boutique, imaginent des stratagèmes que certains aiment, pour larguer loin de chez eux des haines de gêne, plus mortelles que les maladies qu'on soigne sans peine. Poète, vous seul pouvez porter les armes, car même si vos vers explosent, ils ne tuent pas. Poète, insurgez-vous, portez le combat dans la rue, pas à pas, sur de nouveaux champs de bataille où des combattants bien fiers, au sourire désarmant, brandiront de larges bannières, nouveaux signes de ralliement pour les croisés de la paix. Poète, ne nous défilons pas, formons nos bataillons, défilons au son des hymnes nouveaux, des odes à la joie, marchons, qu'un pas de danse anime d'un grand tourbillon ce tour de la terre auquel il faut que le monde croie. Poète, le monde a perdu des batailles, mais pas la guerre. Hier c'était aujourd'hui, demain sera... Pardon, hier c'était hier, aujourd'hui sera demain. Et crions fort comme l'a dit Paul pour que tous les gars du monde, de toutes les couleurs et toutes les filles de la terre, de toutes les croyances fassent la révolution. Arrache les maillons de toutes ces chaînes, découpe en morceaux ces millions de bataillons pour que nous reprenions notre respiration. Poète, sortez vos papiers.